Morning ndine Jackie. Nde mmene mwamvera dzulo usiku Saturday pa 25 April kunali dinner akuti correspondence dinner event yomwe kunali Donald Trump, anthu ama news agencies osiyana-siyana, a first lady, a vice president, FBI director, kunali anthu ambirimbiri odziwika kwambiri, ma top politicians aku USA edi amadyerera kumeneko. Nde ali nkati kunangopezeka kuti kwatulukira munthu akuti anaombera. Anthu ambiri aona ma video chipwirikiti chinali kumeneko, anthu kuyesera kuthawa, a vice president anthu anango atenga pompo kuthawa nawo, ena anamuzungulira Donald Trump ma special agents. Pamene tinaona mayi uja anakhala ngati kuti wayiwalidwa, amayesera kuti alowe nawo mchigulugulumo, koma palibe amene angafune kukhala iyeyo, koma zamuonekera anakwawa sizinali zabwino yayi, komano ubwino wake aliyese watani wapulumuka edi palibe amene wavulala. Tsono bambo amene yuyu amene wagwidwa kuti amayesera kuombera dzina yake ndi Cole Thomas Allen. Cole Thomas Allen akuti ali ndi zaka 31 ndipo ndi mphunzitsi komanso ndi games developer. Ndi munthu oti ophunzira ndithu, ali ndi degree yake ku skulu yomwe amaphunzitsa, akuti anampanga name kuti ndi teacher of the year, oti amamudalira kwambiri. Ndi munthu oti olimbikira, koma ati ndo supporta chipani cha opposition cha ku USA chomwe chimakhala against chipani cha Trump, ndo a Democrats. Ankasupportera Kamala Harris mpaka nana apanga ku donate $25 ku campaign ya Kamala Harris. Akuti panali ka history ndithu kunena kuti Cole amadana naye kwambiri president wa ku USA, motata analemba zina zake zonena kuti iyeyo ndi assassin soterozo, kuti anthu amadziwa, ena anampanga report koma palibe chomwe chinachitika. Ndi munthu oti ali ndi master's degree ya computer science. Ali munthu oti wanzeru zake okhazikika, anthu anakasonkhana ku nyumba kwake atangomutchula dzina kuti iye ndi amene anakaombera. Anapanga reserve malo fachuti inali ku hotel eti, ndi kunali ku Hilton Hotel komwe kumapangika Washington Hilton Hotel komwe kumapangika eventiko, ndi iye anabuka room ku hoteloko kuti event ikhala mu holo, koma iye anabuka room. Ndi anthu akhalakhala event room umo ngati mu hall, iye pamene wangotuluka atanala atanyamula mipeni ndi mfuti kuthamanga kuti adutse pamene panali ngati ka blockade ka a security, nkupeza kuti kuombera zinali zovuta kuti adutse pamene alisa anayamba kuthawa. Akuti paomberedwa wa secret service mmodzi mwa agents anaomberedwa, koma pakali pano ali moyo. Ndi zinthu zake zachabe mmene amaganizira anthu ena munthu sungazimvesetse, koma amugwira kwinako timva akampanga akayamba kumuzenga milandu kuti amuzenga milandu yonena kuti chani nanga si mlandu lonso makhala ndi dzina, koma zimenezo ndi za Cole Thomas Allen. Zikomo kwambiri.